endaweni yaboSikhokhoma letho ya akanithi wani nithi go wani yizwa bafowethu ngifana sasemncane kakhulu endibeni yomculo sasemncane kakhulu safuna nje ukukhuliswa nami ngana abalandeli okuningi ngeke ngigcine kakhulu ngoba sizocelebrate i-birthday kabhuti uDawu ngathi ungubaba kimi ngoba ucule I think uhlabele mina ngisase-crash I think so uma khona wethu lapha kuyinjabulo enkulu ubhuti siyahlonipha kakhulu umuntu engikhule ngimlandela kakhulu sasemncane from e-crash so siyajabula sibelana kakhulu siyacela isikhulise lathi sibe njengasezifike pheze zikabhuti siyabonga kakhulu anginawo amazwi amaningi alright siyabonga Xenophobia sakudala sodwa abantu abamnyama ayikwazi kodwa ukukhuliswa yini ngakho sithi happy birthday uDawu iqhaweleni
amaphutha vele soba nawo kodwa izinto ezenzakala emhlabeni singasithingeka sisakhula lathi singabantu abangazipheliyo siyabonga kakhulu umfana wasesintwini okhulela emakhaya ohloniphayo kakhulu ongazipheliyo othi bayabonisa baboniseke lapho esiphambanisa khona ebantwini bakithi kuyabethi sibonise indlela lathi sisakhula ngetsho asobantu abanekhandela eqinileyo siyazi singaphambanisa kubalandeli kwabanye
izinto esithathana nazo emculweni bese angithi kodwa hayi lokho kuya lapho angisho ukuthi ngikondeni siyabonga kakhulu ngithi happy birthday ubhuti uDawu ngizofisa ukuthi ngimnike isipho sakhe manje nje okuncane okuncane engiphathele khona ngitsho okuncane engiphathele awulami njengomfana omncane angisho uqasha ngapho right Wabana lapha sowapha leso isithi 1 halafu ngomithi 1 ngitsho buya jawo iwallet le ithumela lapha kulandofana ngicela wazana lapha sibale sonke sithi 1 ngitsho lokho ukuthi baphephezwa wakhipha labantu ngizonikeza baba ndawushekile bana sekta isikhathi sithaye asithi 1 sonke 1 Tomata ni chaula. Nitela kuzosa le preta ngitu. Ubona kwatile. Ngiyazi bakona banganthandi ngithi ngeli thandelo. Kodwa lapha singobani? Moda ngithi. Bala ukuthi sinjayile. 1 2 ine 3 right. Lapha sisele lapha ngekho yikho nithanda zokunikeza uDududa namhlanje ngitsho ngiyabonga kakhulu imanager yami ngitsho singabafana abancane iqembu lisafufusa elingakadumi sithe nathi sizonikeza uDududa lokho angazi abalanje baminyana bakhona bafuna ukukhipha bangaphuma play ikhona efuna ukukhipha bakhona play engingakakhona bafuna ukukhipha ngoba I don't want to